Hola, soy Mauricio López. Como ven, estamos en una simple plaza porque no hay restricciones para hacer fotografía y jugar con nuestra cámara. En esta oportunidad les voy a enseñar una técnica que se llama Zoom In, Zoom Out. ¿En qué consiste este tipo de fotografía? Consiste en que mientras estamos haciendo la fotografía damos zoom o quitamos zoom. En este caso vamos a ocupar una 60D con un 24-105. Se puede hacer con cualquier modelo de cámara siempre y cuando lo esencial es que tenga zoom. ¿Cuáles son los parámetros que se configuran? El ISO lo más bajo posible que permita la cámara. Colocamos prioridad velocidad y lo configuramos a unos a 10, unos a 20. Lo importante en esto es jugar harto con la cámara. ¿Cómo lo podemos hacer? Colocamos la cámara en ráfaga y le damos zoom y le quitamos zoom de manera rápida mientras fotografiamos. Bloqueamos el disparador que está disparando en ráfaga y movemos de esta forma el lente. Pero algo importante que hay que tener en consideración es que el centro que queremos que sea como la explosión de esta fotografía no se nos muevan cuando hacemos este movimiento. De manera que si cuentan con un trípode, les recomiendo usarlo para que así ese centro quede fijo en nuestra fotografía. Bueno, ¿qué vamos a hacer ahora? Como estábamos en esta plaza, elegimos estas palmeras para tomarle una fotografía y tratar de hacer como una explosión del centro de la palmera de donde nacen las ramas. Así que ahora vamos a jugar un poquito con esto.